Kita dengarkan knalpotnya. Sadis. Mantap, sangar tenan ya. Suaranya garang. Inilah hasil bobokan di Pantura. Waktu itu pernah saya liput sekitar 8 bulanan lah. Waktu masih peralihan. Keren. Raungan knalpot ngorok. Ganjar. Ganjar apa kemana? Hoi. Best premium. Baru berangkat. Yang digenjot di rumah. Kang Maman. Besok. Siapa Pak Harun? Bukan. Bayos. Oh, Bang Yos. Lagi libur apa si Kang Maman? Ya, libur. Oh, udah hati-hati. Ya, warga baru Pratama, X Askarya. Dengan knalpot ngorok. Raungan knalpotnya gurih ya. Pesangar ini. Dahsyat ngoroknya. Ya, terjadi kepadatan. Garing banget ngoroknya. Ya, bareng sama sahabat Seli bis Pantura juga mengarah ke Pasar Rebo dari Kampung Rambutan tujuan ke Cirebon. Pratama masih di belakang sahabat Seli ya. Seli. Ya, ini dia.
bareng Bineka Shelly. Getar membahannya pokoknya. Oh, di sini ngetem dia. Setelah rapat bareng Bineka Shelly ya.